Burma, अमल की पुकार। Borma, zimmadari adai gorónor dhak. Bormar musolman báiyaindór uore zulumor babote Koidatul Jihad Borre Sogiror amir Ustad Usama Mahmud hafizahullahur boyan. Bismillahir Rohmanir Rohim. Pakistan, Bangladec, Kacmir ar Indiyar añár muhábbotor musolman báiyain, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ummote muslima aijja zohóm edde gáilor halotor mazé asé, ar ehónor zohóm ín agottún aró beci murhái. Bormar musolman báiyaindór uore hondilla zulum goijjé dé híyanor hóbor onora fúinno dé ki bout musolman ókkolóre zorái diyé, furai diyé. Lak lak manúic ókkolóre tarár gór barittú farattú nelai diyóre doliyat dháli diyé. Tarár farar mazé, góror mazé oin zali diyé. Ar yián honó noya hotá no, bolke goto hoyek bosór lóti óre duniyar tamam manúic ókkolé sai sai aiyér, ei musolman ókkolé ki hosúri goijjé dé, tarár hosúri óilde tará la ilaha illallah ibáre foijjé dé. Tará eén ummotor sáñte taalluk raké, zarár sáñte aññí edde oniyó taalluk gorí. Ó mor adoijja báiyain, Bormá edde Kacmir só fura duniyar mazé musolman ókkolór torof zulum fóili zargói dé, e zulum hín aññí edde onor íkka aiyér dé yián buzí. Duniyar síyasotdar, cóitan ar kuffar ókkolór íkka no, zará e tamam zulum ókkolór mazé furafuri córik accíl. Ar yián óilde Allah taalar óçalor mazé ó tamam manúic ókkolóre dhakiyóre tulón, ar ó tamam manúic ókkolóre dolil kayem gorón, zará niki kolima foré. Keén hoilé añára beggúnottú Allah taalar sámne házir ówa foribó. Añára sai otóba no sai, añára nizoré toiyar gorí otóba no gorí, cúde mazé moóttán baki asé. Añáráre Allar muúntu házir gorá óibo dé hé októr mazé e riport ókkol ar TV cenelor sóbi ókkol, intarnetor vidiyo ókkol, hóboror surhi ókkolé añárálla bóli gobá dibou dé. Onorá sóge e hóbor iín deikkíla, hane fúinnila, yar baade onorá ki goijjíla? Ze zimmadari loiré Allah taalaye onoráre foóñsaiye, híyan ki onorá adai goijjó, náki duniyar gulam boni gíla goi, duniyar ham loiré fori accíla? Ó báiyain, ekkána gorí báfi soó, duniyar oinno honó zati, oinno honó zagar mazé, Kacmir, Filistin, héndilla Bormar Arakani musolman ókkolór dhoilla zohómor mazé nái. Islami Turkistan, héndilla Afganistan, Ceceniya, hár ekkán zagar mazé ei musolman ókkolór uore ekká endilla hálot. Duniyar hár uggúa zati zeilla mone hoó éilla gorí solér, héilla gorí zindigi gorér. Kintu añárar ei dine Islam ká éilla nise ói giyói? Ei dinor etteba goróiya ókkol eén zulumot kiyá? Yíanor sóbob ki? Allah taalaye Kuran Córifor mazé ar Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé sáf sáf gorí boyan goijjé, yíanor sóbob óilde duniyadar ói zon goi. Duniyaré muhábbot gorá, Allar ebadotoré cúri diyóre, duniyar ham loiyóre fori táka. Ar duniyadar ónor alamot óilde Allar rastar mazé jihadoré cúri don. Ó añár muhábbotor báiyain, añára zodi e sóbob iínoré mani loi, yar baade zodi iínoré thík no gorí, tóile híyan óibo dé nizoré nize dúha di fán. Ei sóbob iínoré zodi oinno sóbob loi bodoli félai, tóile hákikotottú dáizar goi fán óibo. Ar híyanor azab óilde Allah taalar átot. Allah Robbul Izzote formadde, zodi tuáñrar hañsé maa baf, bibi baccá, bái boin, don doulotor muhábbot Allah de Allar Rosulor ar Allar rastar mazé jihad gorattúnora beci ódde óile, tóile tuáñra Allar azabor intezar goró. Allaye formadde, "فتربصوا حتى يأتي الله بأمره إن الله لا يحب الظالمين." Tóile tuáñra azabor intezar goró, becók Allah taalaye zalem ókkolore muhábbot no goré. Yáni Allah de Allar Rosul ar Allar rastar mazé jihad gorattúnora duniyaré zodi torji dódde óile, dam dódde óile, tóile yián óilde zulum goijjé fán óibo. Héndilla zalem ókkolore Allah taalaye fosón no goré. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "إذا تبايعتم بالعينة", zettót mazé tuáñra cúdi has harbar goríba, "وأخذتم أذناب البقر", ar goru sóror les dóri táiba, "ورضيتم بالزرع", keti hola loi fori táiba, kúci ói zaiba goi, duniyadar boni zaiba goi, "وتركتم الجهاد", ar jihadoré cúri diba, "سلط الله عليكم ذلا", Allah taalaye tuáñrar uore beizzoti musallot gorí dibo, ar ei beizzoti yián otókkun foijjonto tuli no félaibo, zetókkun foijjonto tuáñra dinor híkka no firo. Oinno hádisor mazé formaiye, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, tamam duniyar bedini manúic ókkol tuáñrar hálaf endilla gorí joma óibo, zendilla niki hána hoinna ókkole hánar sairó dhákottú, dostar hánar sairó dhákottú dola ó, joma ó. Hétunor mazé uggúa sáhabiye fusár goilló, "ومن قلة نحن يومئذ؟" Hé októr mazé añárar jomat hom óibo niki, añára hom óiyum niki? Rosul sallallahu alaihi wasallame juab dedde, "بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل ولينزعن الله من صدور عدوكم." Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, na, bolke tuáñra hé októr mazé beci tákiba, kintu tuáñra hoódde dholor sátar dhoilla ói zaiba goi, ze zeikka mone hoó ekka loi zai faribo. Allah taalaye tuáñrar ducmon ókkolor dilottú tuáñrar dhororé dur gorí dibo. "المهابة منكم وليقذفن في قلوبكم الوهن." Ar tuáñrar dilor mazé Allah taalaye wahan dhali dibo. Ettunor mazé uggwá sahabiye fusár goilló, "Ya Rosulallah, wahan ki?" قال: حب الدنيا وكراهية الموت. Rosul sallallahu alaihi wasallame juab diyé de, duniyar muhabbot ar moutore nafosón gora. Aijja Islamor en halotor mazé añáralla buli coriyotor torfottú ki zimmadari asé? E mouzu yián loi de honótte hotá yó hoó no za. Duniyar cugulot fori, duniyar lalosor mazé foriyóre manúic mocgul ói giyói, e hotá iín fikir goríbar thaim hoçé? Nizor górot adde duniyar muhabbote akol adde buddíre añdá banai féle. Kintu zodiyó kissú kissú maincé e tamam mouzu iínore tofsil goilleyó, boyan goilleyó, híin ódode nizor górot loi, duniyar górot loi. Kintu zaré Allah taalaye rahám goijjé híte baade. Allah taalaye añára beggúnore rahám gorók, amin. Añárar hálot de endilla, ki buli hoilé, añárar ei ummote muslima zulumottú azad ók, Islam dormo ziti zokgói, yar baade héçe añára jan mal kurbani no ók. Bibi bacca dec sári diyate duror hotá, tók de añára híin sáriyum, añára daimi zimmadari gún húddu adai gorí no fari. Hétolla buli ei dimokresir kel tamaca híinor mognot foriyóre, ei kel tamaca híinore dinor zoruri hókum ahkam ókkolore híinor sáñte bodoli félaiyi. Ar kuffar ókkolor hañsé añára cánti tuwonore sóiyi buli buzí, thík buli buzí. Nizoré nize dúha doon adde sók bondó gorí doonor rasta ekkán no. Kintu zodi añára ei mouzu iínore cúndor gorí báfiyóre demak lagai saidde óile añára eén ekkán rasta fai zaiyum goi, ziyánor zoriya e tamam musibot adde duk ar zulum ókkol dur gorít fare. Hé rasta híyan óilde, torika híyan óilde jihad ar kital. Ze jihadottú, ze ebadotottú añára dure soli zargói, híyan óilde añárar uore ekkán foroz gorí diyé de ebadot. Allah taalaye Kuranor mazé formaiye, "كتب عليكم القتال", tuáñrar uore kital foroz gorí diya giyé, yani jihad. Asolotor mazé cúdu jihad óilde Allar dinore hefazot gorí fare, duniyar hár uggwá mozlumore modot gorít fare. Ze jihador ahámmiyotor hotá Kuran Córifor zaga ba zaga Rosul sallallahu alaihi wasallamor fura zindigittú zana za. Ó añár adoijja báiyain, fura duniyar mozlum musolmanore modot goríbar ar Allah taalar azabottú basibar rasta ekkán saf ar sida rasta. Híyan óilde duniyar muhabbotore cúri háles dil loiyóre eklasor niyote Allah taalar ebadot gora ar hár thaimor mazé córiyate Islamore mani lon. Ar híyar baade jihador moidanor mazé nizor jan mal loiyóre mujahid ókkolor fúañti muslim fouj ókkolor bútore camil on. Ar eén mujahid ókkolor sáñte camil on, zará honó nizor górot sára cúdu Allare razi kúci goríbar niyote kafer adde murtad fouj ókkol loiyóre larái gorér. Héndilla mujahid ókkolore modot gorónor zoriya mozlum musolman ókkolore modot goijjé fán óibo, nizor kissú kissú zimmadari adai óibo incállah. Ar añárar jihador moksod óibo de Allah taalar dinore bulondo gorón. Añára dawot adde jihador ei nobowi manhajore mozbutor sáñte dóijjum. Zodi añára córiyot baade oinno tamam rastare cúri de félai, incállah Allar modot beci dure no. Añí arekkán hotá hoibálla sair, añí adde one beggúnor uore foroz gorí diya giyé de ekkán ebadot, ekkán zimmadari, zita adde hoçá yián óilde Allah taalar hátot. Añára zodi ei foroz yián adai goríbolla toiyar ói, tóile hé rasta yián lamba ók goi, baiththá ók goi, añárar hár uggwá kodom kamiyab óibo incállah. Jihador ei rastar mazé nizor sóiyi niyot adde córiyotor etaat lagibo. Ar añára zodi fottí ekzon dawot adde jihador hamor mazé lagi zaigói, tóile fura duniya insaf adde borkot loiyóre bórfuri zaibo incállah. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.